Yuh know weh fi find mi. Yuh know weh fi find mi if yuh want mi. Yes, we're going up a Sunrise Boss yard. Yuh know. Pull out already. That's all you want. Yes, people. Done know uptown come to country. Done know mi a walk go up a di boss yard, yuh know. Yeah. So mi reach up deh, mek unu know wah gwaan. Yes, peeps, yuh done know mi a walk go up a di boss yard. Yeah, man. Link up di boss and see weh di boss up to. Yuh know? Yeah. But di hill good walking. Peeps, yuh know, up a Sunrise Boss. Done know, deh yah, wi think what to do. Boss seh wi a cook some flour and sitten. Yuh understand? Wi see who can nyam off di most flour. Yuh see it? Mi seh mi eat 10. Mi nuh know. Mi a try. How much yuh eat, Eve? Who, mi? How much yuh eat, Evie? Mi nuh think mi can eat more than five, six, seven, eight, nine. Mi nuh know. Yeah, 10. Wi nuh know yet. Yuh understand? Man down deh seh dem nyam 30 and sitten, so wi a see wah gwaan, yuh understand? So stay tuned. Remember, subscribe, like. A coal that, yuh know. Coal this, nuh, peeps. Coal that. Yeah, man. Yeah, catch a fire. Wi a go clean up di spot and catch a fire, see it. Cook some dumpling and curry chicken. Lord, done know. If dem nuh nyam off this, everybody out. Go deh, man. Yeah, man. Mi love this now, yuh know. Yuh know what is this? Yeah, man, mi love this, man. This look pretty, man. Yes, peeps, mi love this. This nice inna pot. This name sweet pepper. Yeah, love this. Yeah, pretty this. This pretty. Yeah, man. See God deh. Yeah, man. Teacher for life, yuh know. Yeah, man. A chicken this. Yeah, man. Yeah, man, a so wi do it inna uptown. Transfer, wi a transfer fire. Yuh see it, wi a catch that one deh. Wi just a tek out some other one weh wi catch already. Yeah. Put over di fire, it hot still. When yuh do it, yuh need a tall spoon. Okay. Yeah, man, that one a too short. So it come, mi a feel di heat. Yeah, man. Wi seh yard man style. Done know. Yeah, man, mi a feel di heat and it hot every time when yuh go a feel it. But hot. Yeah, man, it hot. Yeah, man. So wi a do it. Yeah, man, yuh know, try mix out cornmeal, yuh know. A water that. Dem wash dem off and peel dem and give it to dem now with charcoal. A two set, yeah. That is a car in deh, so that big pot pon it. Over here, so wi have a cold stone weh wi want put di meat pon, yuh know what I mean? What's going on? Over here, so flour fi days, watch it. What even more? Man, must up, man, turn over, yuh know, 'cause I think flour done. Flour left fi knead. There's some more flour left fi knead. Easy yourself. Alright, see, artist a just take it. Yo, wi a cook flour, so and then wi slice. Come on, come on, come on. Yeah, man. Well cook. A slice it up. Done know. Throw di curry inna di pot. Ready? Yo. Yeah, man. Yeah, good man. A 30 yuh seh. A 30, a 30 yuh seh. Mi did a seh it a mek round 50, but yuh seh 30 a mi top call. Yuh get it? And it, and we got more than 30. Yeah. Mek it gwaan bun likkle, mek it gwaan bun likkle bit. A 40 dat now. 10. Weh, weh 40? Let mi. Done know outside. Teacher, yuh done know curry a go bun. Yeah, man, gwaan. Baller deh yah so wid it. Done know. Flicker TV. Done know. Teacher. Percy. Done know. Yeah, man, yuh can do it now. Yeah, man, flour fi days, man. Done know, teacher, curry smell nice, eh? Yeah, man, everything fully active, man. Yuh know things set, man. Pot a dumpling deh. Pot a dumpling. Whoa, peeps. Yuh know, man. Yuh can't do it, yuh know. But yuh see countryman do it, how yuh want do it? Yuh can't do it, man. Try hold di pot a while ago. Yuh can't do dat one. What? Dat big dumpling deh? Hey! Bunny! Yeah, 31. Yeah, man, dem a get blow off quick, man. Blow off quick. Yuh see dem? Watch mi deh, teacher. I never lie. Yo, some man like Percy, some man like Bobby, who a full a chat. We ever talk what? Nah, back. Flour go buy every man about one yam this and that and half. Mi nah lie, mi can nyam 10 dumpling, mi nyam it. If, and yuh see yuh go do it, so, oh, if come inna play now. Cah mi go in deh. Cah mi go in deh. Cah too much. Mi tek di phone dem out a so. Cornmeal in deh, man. Road block. Yuh nuh know dat. Yuh nuh know dat. Yeah, man. Outside, yuh know. Outside. Yuh done know. Guys dem downstairs a do di right thing. Upstairs, listen what di guys dem have to seh. Done know. All a we up here enjoy weself, yuh know. Yeah, man. So remember, like, subscribe, touch di notification bell. Uptown Country. So, this a man a di really right. Yo, let me tell you now, let me tell you spot. Yeah, man. Yuh know, bloodclaat boy, yuh know. Yeah, man, a man up deh seh only thing turn man inna, big man inna yuh dat. Wray and Nephew, yuh know. Nah, see it, man. A this man want see, man. Percy, I eat that, man. Di man seh bag fi ice. Di man nuh fi tell mi seh him want. Percy, a big, big. A we seh flour fi days. Yeah, man, a share deh, a share out, man. Flour dem hot. Everything hot. Flour fi days. So dem big. Easy. Like how yuh design di table. Yeah. Table design nice. Man, dat a mek noise again. Better see man a feed a mek noise. Give me. Give me dat, yeah. Sunrise to the world. Oh, put in di pot dem. Yeah, my juice. Country come to town. Yeah, man. Wait till we go to some plant. Next time we can get a plant in here. Oh Lord, people, I tell you. Body a enjoy. Where? Mi catch him. Mi catch him. Teacher, look pon di one wid di big dumpling. Oh. Money pan cocoa. My money pan cocoa. $50 pan cocoa. See that? $50 pan cocoa. $50 pan cocoa. $50 pan cocoa. No more man can shub up. Going once, going twice. $50 pan cocoa. Cocoa, $50. Yeah. Cocoa and who? And next man, come inna pit. Alright. Hey, cocoa, hey. A cocoa my money deh, yuh know. Alright. Bunny. Bunny, you ready one more? Bwoy. Cocoa ready more. Jeez, he ready now. Country, a $50, yuh know, peeps. And a man eat bout four dumpling already, yuh know. And go back, yuh know. Peeps. And two flour dem fresh inna him plate. Peeps, yuh know seh bout two rum inna juice. Yo, drinks nice, yuh know. Drinks nice. Nice with rum. It nice with rum. Rum punch. Alright, mi can't wait. Yeah, what that? Yam? 150. This? Mi can't. No, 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 that. Yeah, yeah, mi can't go no more. You mad? A sweet potato more. Boss, yuh only see the 150, yuh know. 150, yuh know, peeps. Going once, going twice. Cocoa. No, man, that a breadfruit. That look like yam. Everybody deh yah enjoy demself. Yuh done know. Sunrise deh over deh so. Every TV deh yah so. Yuh understand? Yeah, deh. Yuh see it, so we a drink. Yeah, man. Cocoa. Mash up the food, yuh done know. Deh yah drink some juice. Bwoy, Percy. Lifestyle show. Rum inna juice now. Watch yuh rum inna juice, mi tell yuh. What? And we that drink already, yuh know, fi show yuh, yuh know, him want we drunk. But guess what? We smarter than that. Him can't come with that. Him can't come with craft, 'cause we done know we smarter than that. Yuh see, we a enjoy wiself. Done know. One time we get to live. Listen. Get it over there so. If him laugh, him drop. Him belly stiff. Oh. Bird. Yeah, idiot, belly like half stiff. Yeah, mi can go three more. Wait, yuh limit, yuh limit. No, no more flour. Hey, look yah. I eat meat, look yah. The one with the yam inna pot now. The one with the yam inna plate. I might eat that. And mi can't go no more. See what teacher food cause? Man have to lie down. No, man, I sit down, mi sit down, 'cause mi nah know where to sit down. Teacher food cause that, no. Hey, God. Dog dem drink and enjoy demself. We two look man dem, man. Bumboclaat, eh. Six, six. Man, dem set a world record up here. Yuh want to go kill the record there? Yo, the two, yo, brother.